Сәтбаева Гүлжамал Қалдыбек қызы, 78 жылдық тарихы бар Алматы экономикалық колледждің әдіскерімін. Кез келген білім мекемесінің өркендеп өсуі, жетістіктерге қол жеткізуі, білікті шебер ұстаздарының еселі еңбектерінің негізінде келеді. Алматы экономикалық колледжі педагогтардың кәсіби шеберлігін шыңдау арқылы білікті кадрлар даярлау мақсатын жүзеге асыру үшін оқу, үйрену, іс-тәжірибе жинақтау әрі оны насихаттау мақсатында кәсіби байқаулар, семинар, вебинар, ғылыми-практикалық конференция, педагогикалық оқулар, шебер класс, әдістемелік 10 күндіктер секілді түрлі бағыттағы іс-шараларды мектеп, жоғары оқу орны және әлеуметтік серіктестермен бірлесе отырып ұйымдастырады. Аталған шаралардың кез келгені шығармашыл ұстаздың өзіне жаңаша ой туындатып, әдістемелік ізденісін ізгілендіре түсетіні анық. Сондықтан да біздің тәжірибеміз сапалы мазмұнды сабақтан басталады. Тәжірибеде пайдаланылған сындарлы оқытудың 7 модулі, құзыреттілікті дамытуға пайдаланатын педагогикалық технологиялар шығармашыл ізденісімізді арттырып қана қоймай, Блум таксономиясын сабақта тиімді пайдалануымызға жол салды. Өзіммен үзеңгілес жүрген әріптестерім, республикалық 2016 жылдың үздік педагог атағының иегері, өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының педагогикалық идеялар панорамасы, инновациялық идеялар витринасы атты республикалық байқауларда колледж қоржынын жүлдеге толтырды. Тіпті қашықтықтан оқыту барысында да барша ұстаз қауымы үлгілі бейне сабақтарды облыстық, республикалық каналдарға жариялай алды. Жалынды жас мамандар облыстағы әріптестерін бейне сабақты түрлі бағдарламалар арқылы түсіру бойынша оқу вебинарларын ұйымдастырып, модульді құзыреттілікке негізделген оқу жұмыс бағдарламаларын ақпараттық жүйелер мамандығы бойынша Беларусия мемлекетімен бірлесе әзірлесе, нан пісіру, макарон және кондитер өндірісі, сыра алкогольсіз және спиртті ішімдіктер өндірісі мамандықтары бойынша республикалық оқу-әдістемелік бірлестігі болып табылады. Модульді құзыреттілікке негізделген оқу бағдарламаларын оқу үрдісіне енгізу, ұжым болып кәсіби шеберлікті отандық және шетелдік кәсіпорындарда жетілдіру нәтижесінде наубайхана ісі, кондитерлік ісі біліктіліктері бойынша WorldSkills Казахстан 2019 5-ші республикалық кәсіби шеберлік чемпионатында 2-ші және 3-ші орын еленіп, оқу үрдісінде кедергілер іздену мен шыңдалуға жол салса, жетістіктер бақытымыздың айқын екенін дәлелдейді. Мақтанатын әрі мақтанышқа тұрарлық жетістігіміз, екі рет ең таңдаулы оқу орны атағын еленгеніміз.